kasampatang mala'birikku ngaseng. Sibuntulu' maki' sedeng ri video makatalluna Batara Kupinawang. Apa antu mae kabara'? Baji'-baji' jaki'? Appala' doanga' mange ri Allata'ala, sollanna nakigassing-gassing ngasengja. Sari'battang mala'birikku, punna kulenjapaki' a'mai' anne alloa, punna kulenjapaki' attallasa', punna gassing-gassing ngaseng injapaki', se'reji saba'. Se'reji saba' attantu. Apa saba'na? Nasaba' lanri pangngamaseanNa Allata'ala mange ri katte ngaseng. Sari'battang mala'birikku ngaseng, lalang Yakobus, kitta' Yakobus, passala' 4 aya' 14, nakana Bataraya, "Apa lakajariang lalang ri katallassannu ammuko, tena sikali nanuassengi. Sanrapang le'ba' jako umbu, sinampe' duduji kacinikang na'lanynya'." Punna nia' kanre, yareka je'ne' bambang, na nisungke, nia' umbu nai' kacinikang. Mingka sinampe' duduji. Jari battuang kanaya, anne katallassanga ri linoa, taena tau ngassengi lasiapa sa'genna. Nia' tau nisare tallasa' ri Allata'ala 10 taung, 20 taung, 30, 40, 50 taung. Akkulle tongi sa'genna sibilangngang taung. Mingka teaki' kaluppai angkanaya nia' todong tau beru lassu' nanarapi'mo a'jala'na. Sari'battang mala'birikku ngaseng, lanri kammana minjo naparallu nia' kapastiang, yareka barang attantu, kemae lanituju punna narapi'mo a'jalaka. Lalang Kitta' Yohanes passala' 14 aya' makannang, appialimi Isa, Nakana, "Inakkemi oloang mange ri Allata'ala siagang untu' anggappai katallassanga. Tenanniakka tau akkulle battu ri Manggea punna tena nangngolo ri Nakke." Sari'battang mala'birikku, jari Nakana Isa, "Inakkemi oloang mange ri Allata'ala." Kusareki pangngebarang, yareka conto. Punna lappete-peteka nai' ri Takalara', tassere' battu ri Mangkasara' anne, pasti lakukuta'nang anjo sopirka, "Pa', lakemae sa'genna anne pete-petetta? Labattuji nai' ri Takalara'?" Punna nakana anjo sopirka, "Ya, mudah-mudahan, Bu, barang ambattujaki' nai' ri Takalara'." Punna kamma anjo pappialinna, teaja' nakke nai'. Sinampe' punna battu ri Sungguminasa nalekko antama ri Malino, tantu tambattua' nai' ri Takalara'. Sari'battang mala'birikku ngaseng. Jari parallui nia' kapastiang, kemae lanituju. Apalagi allo ri boko. Punna le'ba'mo anne katallassang ri linoa, parallu nia' kapastiang, teai mudah-mudahan. Sari'battang mala'birikku ngaseng, parallu nipikkiri' baji' anne alloa. Teaki' sala pile. Isa oloang mange ri Allata'ala. Kammaminjo padeng passibuntulanta ri anne videoa. Punna nia' pakkuta'nanta, kitulisi'mi ri kolom komentar. Tarima kasi jai dudu. Barakka' battu ri Allata'ala mange ri katte ngaseng. Amin. Sombaku ri Batara, Karaeng Mappasalama'. Appala' doanga mange ri Batara, ta'gala' jarre'mi limangku kamase. Allemi tallasakku, erammi tallasakku, Batara kupinawang. Batara tonji kupinawang. Singara' ri tallasakku. Tamale'baka amminrang pangngamaseannu Batara. Paccenapa ri sinusa'ring, lanri dosa ri kalengku. Pammujiku ri Batara, sombaku ri Batara, Karaeng Mappasalama'. Appala' doanga mange ri Batara, ta'gala' jarre'mi limangku kamase. Allemi tallasakku, erammi tallasakku, Batara kupinawang. Appala' doanga mange ri Batara, ta'gala' jarre'mi limangku kamase.